Hoy no me sentía muy bien. Estaba súper estresada. Tenía a la mami de este perrito esperándome en el lobby. Sabía que tenía que tener mucho cuidado, pero a la misma vez estaba un poquito preocupada porque también había otra clienta que llegó casi a la misma hora de este bebé. No sé si a ustedes, mis amores, les ha pasado que a veces están súper estresados en el trabajo y mira cómo tiembla. Yo creo que él sentía la energía mía. Me calmé un poco y el resultado fue mucho mejor. ¡Voilá! Y pude atender a la otra.